وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. وما لم يشاء لم يكن. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، علمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين، وارزقنا فهم النبيين، واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين، اللهم آمين ya rabbal alamin. Wa ba'du qala, dan barang siapa menyesatkan, betul ya? Dan barang siapa menyesatkan umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, artinya membangsakan mereka itu kepada sesat atau mengkafirkan ia akan segala sahabat Nabi, atau dinafikannya akan keadaan Al-Quran itu melemahkan akan segala kafir, atau dinafikannya akan Makkah atau Ka'bah atau Masjidil Haram, atau sya'iyah akan keadaannya, atau dikatanya, tiada aku tahu akan yang dinamai Makkah itu Makkahkah atau lainnya, atau dinafikannya akan kejadian 7 langit dan bumi itu menunjukkan akan keadaan Allah Subhanahu wa taala, seperti dikatanya bahawa kejadian 7 langit dan bumi itu tiada menunjukkan akan keadaan Allah Subhanahu wa taala, maka orang itu jadi kafir. Dan barang siapa ingkari ia akan ba'sun, artinya menghidupkan sekalian orang yang mati, atau ingkar ia akan syurga atau neraka, atau hisab, atau pahala, atau siksa, atau dibenarkannya sekalian yang tersebut itu. Tetapi katanya yang dikehendaki itu bukan maknanya. Atau berkata ia, segala imam itu terlebih daripada segala anbiya. Segala imam itu terlebih daripada segala anbiya. Maka orang itu jadi kafir. Tetapi syarat segala yang tersebut itu, jika diketahuinya akan makna barang yang dikatanya akan dia. Adapun jika tiada ia mengetahui akan makna barang yang dikatanya kerana baru masuk Islam, atau kerana jauh daripada orang Islam, maka tiadalah jadi kafir kerana uzurnya. Kata Syekhul Islam
di dalam kitab Asnal Muttalib bahwasanya tiada jadi kafir orang yang berkata bagi samanya Islam. Mudah-mudahan ditanggali Allah Subhanahu wa taala akan dikau iman. Atau berkata ia bagi orang yang kafir, mudah-mudahan jangan diberi Allah Subhanahu wa taala akan dikau beriman. Tetapi masalah ini bersalahan ulama pada mengkafirkan orang yang mengata demikian itu, seperti demikian itu. Sayugianya hendaklah dijauhi daripada mengata perkataan itu. Dan demikian lagi, tiada jadi kafir orang yang masuk ke negeri kafir harbi dan minum arak serta mereka itu, dan makan daging babi ia serta mereka itu, melainkan jika dihalalkannya akan dia, maka jadilah ia kafir. Dan demikian lagi, tiada jadi kafir orang yang berkata, penglihatku akan dikau seperti melihat malakul maut. Dan tersebut di dalam kitab Syu'bah bahawa barang siapa menyerupakan orang zalim dengan malaikat Zabaniyah, atau menyerupakan orang jahat rupa dengan Munkar wa Nakir, atau menyerupakan seterunya dengan malakul maut, jihah menghinakan, jadilah ia kafir, iaitu zahir. Kemudian kata musannif, kata Syekh Muzajjid di dalam Ubab. Okey. Kita sambung lagi malam ini, merujuk kepada kitab kita Fathur Rahibin, dan kita sedang membincangkan perkara-perkara, hal-hal yang boleh menyebabkan jadi kafir. Kan? Nah, kita mungkin tidak apa sebut jadi kafir saja kita faham sudah kan. Nah, mungkin di sisi orang-orang yang tidak faham, nah, jadi kafir itu perlu disebutkan juga bah jadi batal iman, jadi batal Islam, jadi batal ihsan, perlu disebut begitu ya. Nah, kadang-kadang perkataan jadi kafir ini terkejut mereka, padahal itu adalah satu istilah terkait dengan hukum saja. Okey. Jadi apakah perkara-perkara yang boleh menyebabkan jadi kafir seterusnya? Nah, kata musannif rahimahullah ta'ala, sambungan kita. Katanya, dan barang siapa menyesatkan umat Muhammad. Barang siapa menyesatkan umat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, apa menyesatkan? Bagaimana menyesatkan? Katanya, artinya membangsakan mereka itu, ai umat Muhammad, kepada sesat. Membangsakan umat Muhammad kepada sesat. Nah, siapa yang membangsakan umat Muhammad kepada sesat ini? Nah, dalam sejarah ya, dalam sejarah kita, yang membangsakan umat Muhammad sebagai sesat ini Yahudi, Nasara, Majusi. Nah, itu. Kenapa? Karena mereka tidak menerima kerasulan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Orang-orang Yahudi tidak menerima kerasulan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alasan mereka pertama, Muhammad itu bangsa Arab, bukan bangsa Yahudi. Ya kan? Nah, yang keduanya, mereka memesongkan maklumat-maklumat yang ada di dalam kitab asal, ya, kitab-kitab asal yang diturunkan kepada mereka. Nah, demikian juga Nasara juga mereka menyesatkan umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mereka mengatakan yang benar adalah Yesus, yang benar adalah Nabi Isa. Ya kan?
bukan Muhammad. Dan kemudian mereka memesongkan lebih teruk lagi Nabi Isa itu sebagai anak Tuhan dan sebagainya. Nah itu. Okey. Jadi yang membangsakan umat Muhammad itu sebagai sesat. Nah, mereka-mereka inilah. Yahudi, Nasara, Majusi. Nah, kerana itulah kenapa dan mengapa sampai hari kiamat kita tidak boleh meletakkan Yahudi, Nasara, Majusi itu bagus. Lebih baik daripada orang Islam misalnya. Ya kan? Nah, seburuk-buruk orang Islam tetap baik di sisi Allah Subhanahu wa taala berbanding sebaik-baik Yahudi, Nasara, Majusi dari sudut beragama. Jelas ya? Kita bincang sudah tentang itu. Di mana ya? Tentang mengatakan Yahudi lebih bagus daripada orang Islam, ya kan? Muka surat 19. Ya. Nah, jadi dalam keadaan apapun, khususnya terkait agama, nah kita tidak boleh membaikkan, membaguskan Yahudi, Nasara, Majusi. Kenapa? Karena Allah Subhanahu wa taala sudah menyifatkan mereka dengan buruk, menyifatkan mereka dengan keji, menyifatkan mereka dengan kejahatan. Jelas ya? Okey. Jadi apabila munculnya siapa-siapa pun ya, kelompok manapun yang menyesatkan umat Muhammad. Nah, ini mungkin terjadi ya di kalangan orang yang mengaku Islam. Nah, kemudian mereka menyifatkan Muhammad itu sebagai sesat. Contoh, Salman Rushdie, seorang penulis ya, yang mengaku beragama Islam walaupun mazhabnya Syiah itu kan. Nah, dia antara orang yang menyesatkan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan membangsakan umat Muhammad itu sebagai umat yang sesat. Berarti siapa yang mengikut Nabi Muhammad sesat. Faham tak? Salman Rushdie mati dibunuh. Tahun lepas kah? Tahun lepas dia mati dibunuh. Mati kena bunuh dengan orang. Sebab dia menghina Nabi. Ya kan? Nah, Salman Rushdie. Nanti kita cari bukunya bagi kita kaji. The Satanic Verses. Satanic Verses. Macam mana verses? V-E-R? S-E. Itu bukunya. Bahasa orang putih lah. Nah, kalau orang melihat Warid cakap orang putih, kita beli buku itu. Nah, aku cakap orang putih saja. Ada jual buku itu. The Satanic Verses. Dia mengatakan bahawa Muhammad itu pengikutnya syaitan. Dan semua umat Muhammad adalah pengikut syaitan. Itu. Dan banyak lagi. Itu boleh sebut satu. Kurang-kurangnya kita dapat melihat dari sudut sudut perbincangan kita ini ada orang-orang yang mengaku Islam kemudian mendakwa seperti mana yang kita sebutkan di kitab kita. Dan ini mungkin ke depan lagi banyak mungkin kan. Nah, sekarang pun ada sudah. Di Malaysia kita pun ada sudah kelompok-kelompok liberal. Kan? Kelompok-kelompok liberal. Siapa ya? Yang mendakwakan ajaran Muhammad itu tidak betul. Ajaran yang betul adalah ajaran Nabi Isa. Dia tidak menyebut Jesus ya, dia menyebut Nabi Isa. Itu ajaran yang betul katanya. Ya kan? Nah, langsung tidak langsung menafikan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Justru tidak betul dalam konteks ilmiah, tidak betul berarti sesat kan? Nah, langsung tidak langsung dia membangsakan umat Muhammad itu sebagai sesat. Nah, jangan terkejut. Faham ke betul? Nah, sikit hari lagi macam-macam muncul. Macam-macam akan muncul pemikiran-pemikiran yang menyalahi ya, Al-Quran, menyalahi sunnah, menyalahi ijma', menyalahi qiyas, gitu kan? Nah, semuanya kerana tidak memahami, gitu kan? Tidak memahami tidak memahami agama. Faham sih? Okey.
Jadi kalau ada orang yang membangsakan umat Muhammad sebagai umat yang sesat, ya, ketika itu dia membangsakan Nabi Muhammad itu sendiri sebagai sesat, maka apa hukum ke atasnya? Nah, fatwa ada di bawah sana, maka orang itu jadi kafir. Ya kan? Nah, kita tidak boleh membangsakan umat Muhammad sesat. Yang boleh, yang dibenarkan ya, secara ilmu adalah individu daripada umat Muhammad itu sesat. Ya, itu boleh. Faham tak? Nah. Terus, atau mengkafirkan ia akan segala sahabat Nabi. Nah, ataupun mengkafirkan sahabat Nabi. Nah, ini terkait dengan Syiah Ghullat. Ya, ada banyak Syiah. Tapi di antara banyak-banyak Syiah, paling besar Syiah mengkafirkan sahabat Nabi adalah Ghullat. Dipanggil Syiah Ghullat. Ya, adapun Syiah-Syiah lain ada yang mereka kafirkan, ada yang mereka macam-macam, ada mereka terima, begitu kan? Ya. Adapun Syiah Ghullat, nanti belajar ya, kita cari apa maklumatnya. Syiah Ghullat dipanggil. Ya. Kita cari maklumatnya. Nah, adapun Syiah Ghullat, nah, mereka mengkafirkan semua sahabat Nabi. Mereka mendakwa semua sahabat Nabi jadi munafik selepas wafatnya Nabi SAW. Kan? Nah, lebih brutal, lebih ganas dari itu, mereka mengatakan semua sahabat Nabi jadi kafir selepas wafatnya Nabi Muhammad SAW. Macam-macam tuduhan yang dilemparkan. Kan? Nah, apalagi terkait dengan Khulafaur Rasyidin. Ya, nah itu. Dipanggil Syiah Ghullat. Okey. Nah, itu mereka mengkafirkan sahabat Nabi. Ingat ya, di dalam ahli sunnah wal jamaah, sahabat-sahabat Nabi adalah manusia-manusia yang dimuliakan. Ya, siapapun yang diklasifikasikan sebagai sahabatnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka mereka adalah insan-insan yang dimuliakan dan dipermuliakan oleh Allah, oleh Rasul sendiri, itu kan? Nah, oleh Allah Subhanahu wa taala, Allah merakamkan ada 10 orang sahabat utama, sahabat aula itu, kan? Alladzi yubayyi'u tahta asy-syajarah. Quran merakamkan itu. Mereka berbai'ah dengan Nabi di bawah sepohon pokok, mempertahankan Nabi, mempertahankan agama. Kan? Nah, itu sahabat aula. Nah, kemudian sahabat-sahabat lain, kita katakan itu sahabat-sahabat kecil. 10 orang itu sahabat besar. Nah, kemudian sahabat-sahabat kecil. Jadi, mengkafirkan segala sahabat Nabi, pada sisi ulama kita, sama ada sahabat-sahabat besar, lebih-lebih lagi. Ya kan? Termasuk sahabat-sahabat kecil. Nah, siapa yang mengkafirkan, maka mereka menjadi kafir. Itu terkait dengan hadis baginda Nabi SAW, ya. Siapa yang mengkafirkan seseorang, sedangkan orang itu tidak kafir, maka dialah yang menjadi kafir. Nah, jadi asbabul wurud hadis itu, sebab keluarnya hadis itu adalah kerana baginda Nabi SAW mempertahankan sahabat-sahabat radhiyallahu anhum ajma'in. Faham kah? Jelas ya, Mizi? Jangan kita. Okey. Atau dinafikannya akan keadaan Al-Quran. Menafikan atau dinafikannya akan keadaan Al-Quran. Al-Quran, ayat-ayat Al-Quranul Karim, yang setengah ulama mengatakan 6.666 ayat. Ya. Manakala sebagian yang lain mengatakan 6.424 kah? Nah, 6.400 lebih. Ada yang mengatakan begitu. Nah, itu khilaf saja ya. Nah, jadi keseluruhan Al-Quran itu. Jadi, atau dinafikannya akan keadaan Al-Quran ini, keadaan Al-Quran melemahkan akan segala kafir. Melemahkan dengan maksud mematikan hujjah. Melemahkan, nah, dengan maksud mematikan hujjah.
Jadi ada beberapa sisi ya dilihat terkait dengan hal yang kita sebutkan. Pertama, baginda Nabi SAW ummi. Ya, baginda Nabi SAW seorang yang ummi. Ummi artinya tidak boleh membaca, tidak boleh menulis. Nah, tiba-tiba baginda Nabi SAW boleh membaca Al-Quran. Faham kan? Jelas ya? Nah, membaca Al-Quran dengan lancar, Pak. Nah, itu satu hal. Hal yang kedua, Al-Quran itu nilai bahasanya sangat tinggi di kalangan orang Arab, di kalangan masyarakat Arab pada ketika itu. Sampai-sampai penyair-penyair yang sangat terkenal ketika itu pun, nah mereka tidak boleh menandingi ketinggian atau mutunya Al-Quran, mutunya ayat-ayat Al-Quran. Nah, jadi itu sisi kedua. Pertama, Nabi ummi tidak boleh membaca, tapi Nabi boleh membaca Al-Quran. Ini satu kepelikan, ya kan? Nah, yang kedua, ayat-ayat Al-Quran itu sendiri menggunakan mutu bahasa yang sangat tinggi. Nah, itu yang kedua. Okey? Nah, yang ketiga, ayat-ayat Al-Quran itu menjadi hujjah kepada manusia. Ketika Nabi Muhammad SAW berdepan dengan masyarakat Arab ketika itu, masyarakat jahiliyah ketika itu, dan sampai hari kiamat. Jadi, pemaknaan atas teks kita, ya, melemahkan, itu maksudnya kita sebut sudah tadi. Ya, melemahkan berarti mematikan hujjah akan segala kafir. Mematikan hujjah. Ketika orang kafir berhujjah begitu begini, nah Al-Quran menjawab. Ya, Al-Quran menjawab. Dari jawaban pertama Al-Quran bahawa ianya bukan rekaan Nabi Muhammad SAW. Kenapa? Karena Nabi Muhammad itu ummi. Tidak boleh membaca dia, tidak boleh menulis dia. Nah, kan? Nah, jika demikian, ayat ini datang dari mana? Sedangkan Muhammad melafazkannya dengan baik. Muhammad membacanya dengan baik. Datang dari mana ayat ini? Nah, jadi jawapannya datang daripada Allah SWT. Satu. Yang kedua, ayat-ayat Allah SWT itu ternyata melemahkan hujjah segala kafir. Ya kan? Sehingga sampai-sampai Allah SWT menurunkan ayat, hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Datangkanlah hujjahmu wahai orang-orang kafir, jika kamu adalah orang-orang yang benar. Ya kan? Nah, kemudian orang kafir berusaha untuk mendatangkan hujjah. Ya kan? Mereka mengatakan mereka boleh membuat ayat seperti itu. Mereka mengatakan mereka boleh membuat ayat seperti Al-Quran. Nah, mereka pun membuat ayat, membuat surah. Dalam tafsir menceritakan mereka membuat surah sebagai lawan kepada surah Al-Fil. Mereka membuat surah Ad-Dafadi'. Mereka membuat ayatnya dan surahnya dinamakan Ad-Dafadi'. Sedangkan Al-Quran menamakan surah itu Al-Fil. Yang kita baca, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, gitu kan? Nah, surah Al-Fil. Nah, mereka pun membuat juga surah. Dan surah itu mereka namakan Ad-Dafadi' dengan makna kata. Ad-Dafadi' itu kan kata. Nah, ketika mereka membaca, melantunkan ayat itu, nah mereka sendiri saling ketawa, bah. Ya kan? Para penyair yang hebat-hebat, ahli-ahli bahasa jahiliyah yang hebat-hebat itu pun ketawa, bah. Kan? Menunjukkan rendahnya mutu bahasa. Begitu. Faham tak? Itu contoh. Jadi kesimpulannya, sepakat para ulama kita ahli sunnah wal jamaah bahawa Al-Quran sesungguhnya hujjah. Al-Quran sesungguhnya hujjah, sesungguhnya jawapan yang kuat terhadap apapun persoalan khasnya daripada orang-orang kafir. Jelas ya? Nah, sebab itu kita tidak heran sekarang profesor itu, profesor ini orang kafir asalnya, masuk Islam dia.
membaca, mengkaji tentang ini. Rupanya Al-Quran sudah menjawabnya 1500 tahun dulu lagi. Ya kan? Nah, yang lain kaji, ada profesor di Jepun, dia buat kajian tentang air. Tentang air. Sehingga dia menemui air terbaik adalah air Zam-Zam, ya kan? Nah, apa lagi? Macam-macam. Yang terbaru Walid baca, Walid ada tengok satu profesor, dia masuk Islam juga, Pak. Kajian tentang berkaitan orang perempuan. Kenapa Islam meletakkan, tidak tentang apa, tapi ada kaitannya tentang orang perempuan. Nah, akhirnya dia menemui jawapan, kan? Berdasarkan kepada Al-Quran, dan dia pun masuk Islam. Apa namanya? Powell itu, Richard Powell kah? Nah, itu profesor besar itu di Eropah, di London, di Britain. Nah, dia pun masuk Islam sudah. Masya Allah. Nah, itu. Jadi kesimpulannya, Al-Quran itu merupakan hujah. Al-Quran itu merupakan maklumat. Dan hujah serta maklumat yang ada di dalam Al-Quran itu mampu melemahkan. Nah, jadi kita sebut melemahkan itu dengan mematikan, memadamkan hujah segala kafir. Ya. Okey. Jadi siapa yang menafikan Al-Quran itu melemahkan hujah segala kafir, nah dia kafir, dia jadi kafir, batal imannya. Kenapa? Karena ini terkait dengan ayat Allah. Allah yang menyatakan begitu, Nabi pun menyatakan begitu. Ini bukan ijma' ya, ini bukan kesepakatan ulama. Ini adalah dalil yang dimuktamadkan bahawa Al-Quran itu adalah mukjizat yang melemahkan segala kafir. Ya, berdasarkan kepada Al-Quran, berdasarkan kepada nas Nabi SAW. Nah, jadi kerana itulah, sesiapa yang menafikannya, ya, maka dia menjadi kafir. Na'udzubillah min dzalik. Okey. Atau dinafikannya, nah sisi lain, atau dinafikannya akan Makkah atau Kaabah atau Masjidil Haram. Nah, ini kes lain pula ini. Dia menafikan Makkah, menafikan Kaabah, menafikan Masjidil Haram. Kan? Sedangkan Makkah, Kaabah, Masjidil Haram itu khitabnya disebutkan di dalam Al-Quran. Allah yang menyebutnya. Ya kan? Kemudian Nabi SAW menyampaikannya kepada umat tentang Makkah. Nah, jadi persoalan Makkah itu bukan persoalan yang direka-reka, dibuat-buat oleh generasi kemudian. Faham tak? Nah, Makkah itu dengan nama Makkah sejak daripada baginda Nabi SAW sampai sekarang, bahkan sampai hari kiamat. Nah, Baitullah, Kaabah ya, Kaabah itu disebut sebagai Kaabah. Nah, daripada nama Nabi Allah Ibrahim AS sampailah hari kiamat. Tidak berubah berdasarkan kepada Al-Quran. Dan masjid yang di dalamnya ada Baitullahil Haram, yang dalamnya ada Kaabah itu, nah itu dipanggil Masjidil Haram. Kekal sampai hari kiamat. Faham tak? Nah, jadi siapa yang menafikannya, kira-kira apa bentuk penafiannya? Jika dia mengatakan sebenarnya itu bukan Masjidil Haram, itu bukan Kaabah. Kaabah sebenarnya ada di Iran misalnya. Ada orang dakwah begitu, orang-orang Syiah kan? Orang-orang Syiah mendakwakan Kaabah ada di Iran, di Isfahan. Itu di antara dakwaan orang-orang Syiah. Nah, adapun Syiah Karbala, Syiah Iraq, Syiah di Iraq, mereka mendakwakan Karbala itu adalah kiblat kedua. Kan? Seperti kita kan, kita ada kiblat pertama. Masjidil Aqsa adalah kiblat pertama. Kemudian Allah memindahkan kiblat itu kepada Baitullahil Haram. Berdasarkan kepada Al-Quran juga kan. Nah, jadi Syiah pun begitu juga, Pak. Dia kiblat pertamanya adalah Isfahan. Nah, di situ bilang mereka ada Masjidil Haram.
Kemudian kiblat kedua mereka adalah di Karbala. Mereka mengatakan Karbala itu adalah kiblat kedua, ya, bagi Syiah. Okey. Jadi dengan demikian pada sisi Ahlussunnah wal Jamaah tidak boleh dinafikan ya Makkah, Kaabah dan Masjidil Haram itu sama sekali. Ya, ketetapannya berlaku sampai hari kiamat dan siapa pun tidak boleh mengubahnya. Ya kan? Nah, ini berarti sesiapa yang menafikan, nah itulah difatwakan menjadi kafir. Secara individu kah, secara kelompok kah? Jelas, Jul? Nah, dari mana kita tahu bahwa akan datang manusia-manusia yang jahil-jahil itu, dia menafikan. Dan sekarang pun ada sudah orang-orang Islam, Melayu Islam yang percaya. Mereka percaya dakwaan penganut-penganut Hindu. Taukah? Penganut-penganut Hindu mendakwakan di dalam Baitullahil Haram itu tempatnya dewa-dewa. Taukah? Nah, mereka kemudian menceritakan sejarah-sejarah dulu, patung-patung begitu begini. Nah, kemudian mengatakan dalam Baitullah itu tempatnya para dewa mereka bermesyuarat. Turun meeting di dalam itu. Ya kan? Kemudian katanya Hajarul Aswad itu kan. Nah, itu dewa perempuan. Dalam agama Hindu dewa perempuan apa namanya aku pun tidak tahu. Ya kan? Nah, Hajarul Aswad itu mereka mengatakan itu gambarannya. Gambaran perempuan, orang perempuan punya. Taukah? Ini dakwaan. Mereka mendakwa begitu. Nah, kemudian ada pula bah, orang-orang Melayu yang Islam ini terpengaruh. Oh betul bah, percaya dia. Kan? Nah, Walid pernah terbaca itu dalam Facebook. Kelompok-kelompok ini. Paham tak? Astaghfirullahalazim. Kan? Nah, jangan kita nanti kau suka kepada anak India kah? Mana tahu kan? Miri kau suka kepada anak India. Hitam itu menawan. Oh, kan? Kau suka. Nah, ketika kau suka kepada anak India, kau pun terpengaruh bah, dengan paham-paham India begitu. Paham-paham agama Hindu begitu kan? Nah, jangan. Nanti menyebabkan jadi kafir saja. Faham tak? Nah, kita orang lelaki payah bah suka kepada. Orang perempuan yang selalu suka kepada India ni. Aku pun heran juga. Nah, baru-baru ini ada satu video bah, di Facebook boleh tengok. Ini dia, orang tanya dia, tidak ada orang Melayu lagi sudahkah? Yang kau pilih lelaki India ni. Oh, dia bilang, apa ya, aku tidak berjumpa, orang lelaki Melayu tidak datang jumpa aku. Aku tidak berjumpa dengan lelaki Melayu. Jadi aku pilih India. Dia tunjuk sebelah dia, ada lelaki India itu. Lelaki India angkat jari begitu. Tengok video tu. Perasan tak video tu? Ada baru ni yang abang tunjuk kan? Nah, kes perempuan Melayu ikut lelaki India cukup banyak apa di sini, tahu tak? Pun heran. Kita yang handsome dia orang tidak mau, India yang gelap-gelap itu dia orang mau. Balik tu dah. Tidak tahu mau jawab. Apa salahnya kan? Ini kan? Nah, abang milih 4 dia. Nah, selamatlah wanita-wanita Islam itu. Nah, aku cakap kau milih, aku tidak berani kutokah. Cakap kau saja. Okey. Kemudian katanya, atau sya'iyah akan keadaannya. Nah, atau sya'iyah akan keadaannya. Syak berarti tidak yakin ya. Karena kita bincang sudah dari segi usul, syak, zan dan ham itu adalah gambaran tidak sampai atau keluar daripada yakin. Betul? Nah. Jadi yang paling besar di sana adalah syak. Nah, jadi kita simpulkan syak itu artinya tidak yakin. Ya. Tentang apa dia tidak yakin ni? Tentang Makkah, tentang Baitullah. Itu kan? Atau sya'iyah akan keadaannya Makkah,
keadaannya Baitullah, keadaannya Kaabah begitu, kan? Keadaannya Masjidil Haram misalnya, kan? Nah, itu. Atau syak ai tidak yakin ia akan keadaannya. Nah, itu pun boleh menyebabkan jadi kafir juga itu. Ya. Kita mengesyaki keadaan. Nah, keadaan itu tidak lebih daripada, pertama dia kiblat kita, kan? Nah, tidak lebih daripada 3 sekurang-kurangnya. Pertama, kiblat. Pertama, kiblat. Ya. Kedua, bumi, kelahiran Nabi. Ya. Yang ketiga, (13 tahun turun wahyu itu. Kan? Tempat turun wahyu. Itu. Okey, 3 hal besar terkait dengan Makkah, terkait dengan Baitullah, terkait dengan Masjidil Haram. Nah, sampai-sampai lokaliti itu disebut sebagai tanah haram. Ya. Nah, nanti perlu belajar juga itu. Kenapa tanah haram? Kenapa disebut tanah haram? Disebut haramain. 2 tanah haram. Nah, kenapa? Mengapa? Nanti itu perlu belajar itu. Perlu ambil tahu. Nah, jadi sampai-sampai ada bordernya, tahukah? Walid pernah naik bas daripada Jeddah mau ke Makkah, mau masuk Makkah dulu, sampai di sebelum masuk tanah haram, menjerit-jerit sudah dalam bas itu. Perempuan macam histeria saja. Nah, pengalaman si driver itu, dia tahu, oh, orang ini ada masalah, dia tidak boleh masuk ke tanah haram. Jadi diturunkan dia di situ, dihubungi siapa ya orang lain, agennya datang ambil, tidak tahu ke mana. Boleh dengar cerita, kata dia sampai sudah tidak masuk ke Makkah, tidak boleh masuk ke tanah haram, sampai pulang. Walid pun pulang lupa sudah, mau cari siapa, mau cari dia. Tapi dalam bas itu menjerit-jerit, histeria. Nah, jadi driver bas itu pun bilang, okey, dia faham, dia cakap mikrofon, keadaan begini. Nah, orang ini sebenarnya tidak boleh masuk ke tanah haram, betul Pak? Ketika dia diturunkan, bas jalan senang saja masuk. Nah, itu satu keadaan yang boleh pernah tengok dengan mata kepala. Kan? Bukan semua orang boleh masuk tanah haram, tahu kan? Ada hal-hal tertentu yang menegah seseorang boleh masuk ke tanah haram. Nah, kita perlu belajar itu, mesti tahukah? Takut nanti itu ada dekat kita. Katanya orang yang bermain dengan sihir. Nah, orang itu susah mau masuk tanah haram. Faham ke, Fas? Nah, kau jangan jadi mak lampir ya. Mak lampir itu kan tukang sihir dia. Jangan. Okey? Cukup kau bagi gelar kambing itu mak lampir sudah. Kesian kambing itu. Kambing diberi gelar mak lampir. Ya haji ini dorong ni. Terus betul. Okey. Jadi itu syak ya. Syak akan keadaannya. Apa yang disyaki? Nah, itu yang disyaki. Dia mengesyaki kiblat. Betulkah kiblat ini Baitullahil Haram? Dia mengesyaki itu. Ya kan? Betulkah apa tadi? Yang kedua apa? Tempat kelahiran Nabi SAW di Makkah itu. Kan? Nah, betulkah Masjidil Haram itu yang sampai sekarang ada, betulkah itu Masjidil Haram misalnya? Dia mengesyaki itu. Nah, orang yang mengesyaki itu boleh menyebabkan jadi kafir dia. Ya, jadi batal imannya, jadi batal Islamnya, jadi batal ihsannya. Na'udzubillah, mudah-mudahan Allah pelihara kita.
Atau dikatanya. Apa kata? Tiada aku tahu akan yang dinamai Makkah itu Makkahkah atau lainnya. Atau dia bercakap begitu. Tiada aku tahu. Aku tidak tahu bah. Yang dipanggil Makkah itu betul ke Makkah. Ini dipanggil Ka'bah itu betul ke Ka'bah. Yang dipanggil Masjidil Haram itu betul ke Masjidil Haram. Ya kan? Atau yang dipanggil Tanah Haram itu betul ke Tanah Haram misalnya. Ya, jika dia bercakap begitu, nah cakap itu juga boleh menyebabkan jadi kafir. Kenapa? Nah, jadi ilatnya sama saja dengan yang lain boleh disebut sudah ya. Boleh mendatangkan syak, zan dan ham kepada orang awam. Nah itu. Jadi kalau sudah sampai daripada zaman Nabi SAW sampai sekarang masih dia tidak yakin, nah itu karut kan. Berarti dia tidak ada ilmu, berarti tidak ada pengetahuan langsung tentang Makkatul Mukarramah, Madinatul Munawwarah. Nah, itu tempat-tempat penting terkait dengan apa yang kita sebutkan tadi, terkait dengan kiblat. Ya kan? Selain terkait dengan kiblat, terkait dengan kenabian kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya kan? Nah, selain terkait dengan kenabian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, terkait dengan turun wahyu. Jadi turunnya wahyu dua tempat saja, betul. Satu, ketika Nabi di Makkatul Mukarramah 13 tahun. Satu, ketika Nabi di Madinatul Munawwarah 10 tahun. Nah, jadi 13 campur 10, 23 tahun. Seiring dengan Al-Quran itu turun sedikit demi sedikit, peringkat demi peringkat selama 23 tahun. Jelas ya? Masya Allah. Atau katanya, atau dinafikannya akan kejadian, atau dinafikannya akan kejadian 7 langit dan bumi itu menunjukkan akan keadaan Allah Subhanahu wa taala. Ataupun dinafikannya, dia menafikan. Apa dinafikan? Akan kejadian penciptaan, nah itu kan, kewujudan, itu boleh saja. Kewujudan apa? 7 langit. Kenapa disebut 7? Kerana Allah menyebut 7. Sab'a samawatin tibaqa. Kan? Alladhi khalaqa sab'a samawatin tibaqa. Itu. Kan? Yang menciptakan alladhi khalaqa sab'a samawat. 7 lapis langit. Sab'a 7. Sab'a samanya 19. Sab'a artinya 7. Tin tibaqa, sab'a samawatin tibaqa, yang kukuh. Jadi Allah ciptakan 7 lapis langit itu sangat kukuh. Begitu. Kan? Nah, kemudian datang fulan, dia mengatakan, dia menafikan kejadian 7 langit dan bumi itu menunjukkan akan keadaan Allah Subhanahu wa taala. Dia menafikan itu. Sedangkan Al-Quran menyebutnya begitu. Ya. Al-Quran langsung tidak langsung mengisyaratkan bahawa Allah Subhanahu wa taala menjadikan 7 lapis langit yang teguh. Betul? Nah, pada ayat lain Allah menyebut dia menjadikan bumi, langit dan bumi, dan macam-macam bentuk ayatnya. Nah, jadi paham kita, ya, paham kita ini terkait ijma' ya. Jadi paham kita ulama Ahlussunnah wal Jamaah bahawa langit, bumi, segala apapun itu menunjukkan keadaan Allah SWT, menunjukkan keadaan adanya, keadaan keberadaannya dan sebagainya. Yang kita belajar sudah itu. Kan? Kita belajar sudah kan? Nah, sekurang-kurangnya kita belajar berapa? 4. Terkait Allah Subhanahu wa taala, betul kan? Menerima, pertama menerima Allah SWT, kedua menerima keberadaannya, ketiga menerima perbuatannya, ada lagi kah?
Ha? Nah, keadaan perbuatan. Ada 4 itu. Ku ajar semua orang sudah. Nah, itulah bentuk kita menerima Allah Subhanahu wa taala secara ilmiah, secara ilmu. Faham Jul? Nah, kita menerima adanya Allah SWT melalui sifat nafsiyahnya. Kita menerima keberadaan Allah SWT melalui sifat salbiahnya. Kemudian kita menerima perbuatan Allah SWT melalui sifat ma'ani. Kemudian kita menerima keadaan perbuatan Allah SWT melalui sifat ma'nawiyah. Jelas kan? Nah, lengkap sudah semuanya. Tinggal aku belum tanya lagi saja satu-satu. Nanti ku tanya apa? Mau tanya, mau mengesahkan. Nah, Fas, kau punya fahaman betul sudah. Jika aku tanya, Fas, kau punya pahaman masih sesat, bang. Nggak perlu cakap kan? Jadi, perlu disahkan, bang, betulkah? Sesatkah? Merapukah? Okey. Atau dinafikannya akan kejadian 7 langit dan bumi itu. Menunjukkan akan keadaan Allah Subhanahu wa taala. Seperti dikatanya. Contoh ya, ini contoh. Ini perkataan yang keluar daripada mulut seseorang yang menafikan bahawa keadaan kewujudan 7 petala langit, 7 petala bumi itu sebab tidak menunjukkan Allah. Tidak menunjukkan, tidak mengisyaratkan kepada Allah SWT. Nah, katanya macam mana? Bahawa kejadian 7 langit dan bumi itu tiada menunjukkan akan keadaan Allah SWT. Dan dia bercakap begitu. Atau dia mengatakan 7 petala langit, langitkah, bumikah, ini bukan bukti katanya. Ini bukan bukti untuk menunjukkan Tuhan itu ada. Misalnya. Dia bercakap begitu kan? Nah, mana tahu dia tidak belajar kan? Poinnya, jika jahil tentang Tuhan, nanti manusia merepet-repet saja, manusia merapu-rapu saja tentang Tuhan. Betul kan? Nah, sebab itu, kenapa dan mengapa kita perlu belajar tentang Tuhan. Melalui dasar fitrah bertuhan itu. Faham tak? Nah, jangan tidak belajar. Kita perlu belajar tentang agama, melalui fitrah beragama itu. Kita perlu belajar tentang diri kita, melalui fitrah kehambaan itu. Jelas ya? Jadi ketika kita tidak mempelajari ya secara benar tentang Tuhan, nah kita nanti salah anggap, salah tanggap. Nah, itu dipanggil mitos. Tahu tak? Kita bermitos saja tentang Tuhan. Kita berandaian saja tentang Tuhan. Padahal tidak betul, kan? Yang menjadi masalah, andaian kita tidak betul. Mana mungkin betul andaian dalam jahil kita kan? Dalam keadaan jahil. Mana mungkin betul. Begitu juga beragama. Nah, itu pun belajar sudah ya. Fitrah. Kau ada belajarkah Yusri fitrah? Tidak apa-apa. Kau alim. Tidak belajar pun alim tidak apa-apa. Walid tidak belajar bodoh baku. Tahukah? Jadi aku belajar saja sampai aku tahu. Nah, keluar aku daripada bodoh. Itu pun masih ada juga kebodohan juga. Tahu? Nah, lain sikit simizi. Dia belajar sikit-sikit saja pun dia alim sudah. Okey. Jadi, keseluruhan yang kita baca tadi, fatwanya apa? Maka orang itu jadi kafir. Na'udzubillah. Mudah-mudahan Allah pelihara kita hal-hal sebegini kan. Hal-hal sebegini. Nah, itu satu sisi ya, sisi tauhid, ya, sisi ilmu tauhid. Adapun orang-orang kerohanian, dia jauh lebih dalam daripada itu. Dia tengok pokok saja, dia mengatakan sudah memberi ilmu, sudah memberi paham kepadanya tentang Tuhan. Tahu tak? Nah, bukan langit, bukan bumi lagi. Apapun yang dilihatnya, nah dia menginspirasikan ketuhanan di sana. Faham tak? Sebab itu Ibn Arabi mengatakan, faham wahdatul wujudnya. Dia mengatakan, ketika aku melihat sepohon pokok, pertama yang kulihat adalah Allah Subhanahu wa taala katanya.
Maksud melihat Allah SWT adalah melihat kebesaran Allah SWT pada menciptakan, kan, sepohon pokok. Nah, pertama katanya. Nah, yang kedua kulihat adalah indahnya perbuatan Allah Subhanahu wa taala. Ya kan? Nah. Dan termasuk yang kita sebut itu. Pertama dia lihat Allah Maha Wujud, adanya Allah. Kedua dia lihat keberadaan Allah. Ketiga dia lihat, dia nampak af'al Allah. Dan keempat dia nampak kerja af'al Allah SWT itu. Nah, begitu. Faham? Betul? Ini kau tengok apa pun nampak pokok. Tengok apa? Pokok. Nampak apa? Nampak pokok. Nah, itu hati kita penuh dengan hijab, kata musannif, kata para ulama, kan? Ulama-ulama ahli kerohanian. Katanya rohaniah kita terhijab. Nah, kerana itu kita tidak melihat Allah Subhanahu wa taala. Padahal Allah Subhanahu wa taala itu maha nyata katanya. Kan? Masya Allah. Okey, nah jadi berhati-hati kita ya. Yang kita sebutkan tadi semuanya itu sama ada ya, berlaku atau tidak berlaku, satu hal yang penting kita tahu sudah, kita ada maklumat sudah tentang ini tidak boleh, bercakap begini tidak boleh, ya, pas. Nah, generasi kamu orang yang kupikir-pikir bimbang-bimbang, tahukah? Kami mati semuanya, nanti kamu orang hidup dalam generasi yang caca marba semua. Ha? Nah itu. Jadi itu yang antara lain Walid bimbang ya. Pikir. Kita pikir juga kan, hamba Allah SWT. Adapun kerja Allah SWT, Allah Maha tahu. Ha? Okey, kemudian kata musannif, dan barang siapa ingkari. Ingkari satu istilah yang terkandung di dalamnya beberapa istilah lain. Ya? Jadi sekurang-kurangnya ingkari itu dengan makna menafikan, menolak. Ingkari ya, ingkar. Ini terkait dengan istilah ingkar. Kata Arabnya kafara. Kafara. Itu bukan Arabnya. Terjemahannya ingkar. Ingkar ya. Dalil Al-Qurannya apa? Wa man yakfur bit-taghut wa yu'min billah. Yakfur. Kafara yakfuru. Siapa yang mengingkari taghut, wa man yakfur bit-taghut fa yu'min billah, maka dia beriman kepada Allah. Nah, itu kan? Nah, mengingkari. Kafara yakfuru. Ayat itu disebut yakfuru, datang dengan fa'ilun mudhari'. Yakfuru. Kafara yakfuru. Kafara yakfuru. Begitu kan? Yakfuru. Perkataan asalnya kafara. Maknanya apa? Ingkar. Jadi orang yang ingkar kepada taghut, dia beriman kepada Allah. Tapi sekiranya dia tidak ingkar kepada taghut, nah berarti dia tidak beriman kepada Allah, gitu kan? Nah bahasanya. Okey. Jadi ingkar itu sendiri ada sekurang-kurangnya dua istilah kita sebutkan tadi. Satu, menolak. Kedua, menafi. Ini terkait ingkar. Nah, sekurang-kurangnya, oleh rasa ada 4 kalau tidak salah. Menolak, menafi, mempersenda, masukkan. Mempersenda. Mempersenda. Dan satu lagi tidak ingat. Ada boleh pernah sebutkah? Hah? Membantah. Oh, betul bang. Membantah. Okey. Itulah ingkar. Okey. Dan barang siapa ingkari, nah, lihat kepada empat fakta yang kita sebutkan itu. Menolak, menafi, membantah,
uh, mengapa satu lupa? Mempersenda, ya kan? Nah nanti kalau kita jumpa perkataan mempersenda, nah itu yang lain-lain itu semua jadi komponen-komponennya juga. Ya? Nah itu. Oke. Dan barang siapa yang ingkari ia akan ba'as. Ba'sun, ba'as, ba'sun. Makna literalnya adalah kebangkitan semula. Itu makna literal ya, makna lafzi, makna lafaz, makna istilah. Allah menyebutnya di dalam Al-Quran, surah Yasin yang kita baca itu. Apa ayatnya? Tidak ingat. Apa ayatnya Midi? Wa sadaqal mursalun di ujungnya. Qalu ya wailana. Nah aku juga yang kena ingat. Waduh kamu orang ni. Kau ingatkan Fas? Betul bah. Si Mizi itu tidak ingat. Ku tanya dia. Nah Fas ingat bah dia. Bagus bah kau Fas ya. Ingat saja ayat-ayat. Qalu ya wailana. Berkata sekalian. Siapa? Manusia. Ya wailana. Celaka apa pula yang berlaku ini hari? Nah itu ayatnya. Kecelakaan apa yang menimpa kita pula ini? Kecelakaan pertama adalah kiamat. Itu khilaf pendapat. Ada yang mengatakan kecelakaan pertama adalah azab di dalam kubur. Kecelakaan kedua adalah kiamat kubra. Kecelakaan ketiga, nah itu yang ketiga itu. Bangun-bangun dia terkejut. Qalu berkata sekalian mereka. Ya wailana, kecelakaan apa yang sedang kita hadapi ini. Mamba'asana, siapa yang membangkitkan. Mamba'asa, itu perkataannya. Kan? Mamba'asa, ba'insa, ba'asa. Siapakah yang membangkitkan kita? Siapakah yang membangkitkan kami? Mamba'asana. Mim marqadina, daripada persemadian. Marqadina dengan makna persemadian. Mim marqadina. Qalu ya wailana man ba'athana mim marqadina hadza. Persemadian ini. Hadza ma wa'ada ar-Rahman. Inilah janji Allah. Ya kan? Wa sadaqal mursalun. Dan benarlah apa yang dikatakan oleh Rasul. Perkataannya ba'asa itu. Okey? Nah, itu makna secara literal. Adapun secara tafsir, maknanya apa? Menghidupkan sekalian orang yang mati. Ya. Menghidupkan sekalian orang yang mati. Nah, berarti mati sekaliannya, bukan orang saja. Sekalian makhluk semuanya mati. Nah, kemudian Allah menghidupkan. Nah, yang nantinya hidup itu bukan manusia saja, sekalian makhluk. Yang mati pun sekalian makhluk. Ini termasuk langit, bumi. Ya, kecuali yang tidak dimatikan oleh Allah SWT. Dikekalkan oleh Allah SWT. Ada 9 sekurang-kurangnya. Ya kan? Arash. Nah itu kekal dia. Walaupun dia makhluk, dia dijadikan. Kursi. Lagi. Aku pun tidak ingat. Aku tanya kamu orang ni. Kamu orang yang perlu ingat. Aku 30 tahun sudah. Mana aku ingat. Ada 9 perkara bersifat makhluk tetapi kekal. Kenapa dibilang bersifat makhluk? Karena dijadikan oleh Allah SWT. Tapi kekal dia. Nah Mimi kau jawab, Mimi kau tahu bah itu. Saja kau sembunyi-sembunyi saja. Nah, kau jawab saja, suara pun kau tidak dengar apa kau cakap. Mimi, kasih kuat sikit bang Mimi. Tidak tahu? Kau jawab tidak tahu ke tadi? Tak ingat semua. Nah, cakap yang kau ingat bah. Dua sudah aku kasih tahu itu, kau jangan cakap lagi. Kau mau cakap yang ku baru cakap saja.
Okey. Syurga, neraka. Sekejap saya kuaturkan. Tadi apa aku sebut? Arash, kursi. Nah, sekarang syurga, neraka. Apa? Telaga Al-Kausar. Nah, sambung Mimi. Okey, terus lagi. 5 sudah itu kan? Nah, 5 sudah. Dari 4 lagi apa? Kurang-kurangnya 9. Ada juga pendapat mengatakan 11, tahu tak? Nah, tambah lagi 1 ruh. Nah, jadi 6 sudah, ruh. Ya kan? Nah, ruh itu dijadikan, tapi dia kekal, dia tidak mati, tahu tak? Malaikat pun mati, kau tidak baca hadis kah? Nah, khilaf kita jangan peduli khilaf itu. Tinggalkan malaikat itu dulu. Itu mungkin nombor 11 itu nanti. Tahu tak? Okey. Lauh Mahfuz. Okey lagi. Qalam lagi. Berapa sudah? 8 sudah. Sirah. Nah, pandai kau fasnya. Bagus. Nah, itulah 9 perkara, ya, kita sebut perkara makhluk, ya, tetapi kekal. Dikekalkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Masya-Allah. Okey. Jadi salah satunya salah satunya adalah, ya, terkait dengan kebangkitan yang kita sebutkan tadi. Okey? Jadi siapa yang mengingkari? Nah, bentuk pengingkarannya itu ada 4 yang kita sebut di sana. Mana-mana satu atau mungkin semuanya sekali, ya kan? Terkait dengan ba'as yang dimaknakan secara maudhu'nya adalah menghidupkan sekalian orang mati. Nah, siapa yang mengingkari itu, maka dia jadi kafir. Ya, tapi ada takwil lain di sana nanti. Okey. Jangan kita cuba mengingkari tentang itu. Kenapa? Karena Allah mengkhitabkan, Allah yang memutuskan. Faham, Jul? Nah, apa dalil Allah memutuskan? Nah, tadi baru aku baca. Qalu ya wailana man ba'athana min marqadina hadza. Itu dalilnya, antara dalilnya. Faham kah? Jadi siapa yang mengingkarinya atau terkait dengan yang kita sebutkan 4 itu, nah, itu berarti mengingkari. Nah, itu cenderung dia kepada menjadi kafir. Atau engkar ia akan syurga. Nah, ataupun dia engkar, sama makna saja tadi, akan syurga atau neraka atau hisab atau pahala atau seksa. Nah, atau dia mengingkari hal itu. Tidak percaya dia syurga. Mana mungkin ada syurga, apa? Syurga cuma ada di dunia saja. Di mana di hadnya bilangnya? Lagi kacau itu, Mana ada neraka-neraka ini semua karut saja, bohong saja. Mereka bercakap begitu. Contohnya, atau hisab. Nah, mereka menafikan hisab. Berarti hari timbangan, yaumul mizan disebut begitu. Yaumul hisab. Atau mereka menafikan tentang pahala, tentang seksa, ya kan? Mereka menafikan itu. Nah, siapapun yang menafikan itu boleh menyebabkan jadi kafir. Jelas ya? Nah. Atau lagi datang. Atau dibenarkannya sekalian yang tersebut itu, ataupun dia benarkan, berarti dia menerima syurga, neraka, hisab, pahala, seksa, dia benarkan, ya. Dia benarkan tentang itu. Tetapi katanya yang dikendaki itu bukan maknanya, tetapi dia menafikan makna yang disepakati. Nah, adapun makna yang disepakati bagi syurga adalah tempat nikmat, betul? Ya kan? Makna yang disepakati bagi syurga adalah tempat nikmat. Makna yang disepakati bagi neraka adalah tempat azab, tempat sengsara gitu. Faham kah? Nah. Jadi itu makna yang disepakati oleh para ulama kita ahli sunnah wal jamaah. Begitu jugalah pahala dan seksa ada makna-maknanya masing-masing.
Nah, datang orang ini, dia menerima syurga, neraka, hisab, pahala, dia terima. Tapi dia bilang maknanya bukan itu. Faham tak? Nah, apa makna syurga? Syurga maknanya kita berseronok-seronok dihanyai. Misalnya. Apa makna neraka? Neraka kita papa ke dana. Dia maknakan selain, dimaknakan lain daripada makna yang ditunjukkan oleh Nabi dan disepakati oleh para ulama secara ijma'. Faham tak? Nah, itu. Adakah orang begitu? Ada kan? Nah, antaranya Jabariyah. Nanti kita bincang di depan. Jabariyah adalah antara orang yang meletakkan makna-ma'ani kepada apa yang disebutkan oleh Allah SWT itu menyalahi. Itu Jabariyah. Ya, mereka mengatakan hisab itu bukan bermaksud amalan kita ditimbang. Kalau amalan kita ditimbang, berarti Tuhan tidak adil. Kenapa? Tuhan yang menjadikan kita minum arak, kemudian nanti mau timbang amalan kita, kemudian mau masukkan kita ke dalam neraka. Ya kan? Nah, kenapa? Karena Jabariyah mereka berpegang dengan manusia itu tergagah-gagah. Betul? Ingat lagi kah belajar? Nah, Jabariyah berpegang dengan hamba itu seperti melakonkan skrip saja. Melakonkan saja. Skripnya ditentukan oleh Allah SWT. Betul? Nah, itu pegangan Mu'tazilah. Nah, justru ketika manusia itu melakukan minum arak misalnya. Nah, Allah yang menentukan dia minum arak. Jadi nanti Allah mau hukum kita. Mau hisap amalan kita. Oh, ada minum arak. Kemudian mau masukkan kita ke dalam neraka. Nah, jika begitu, berarti Allah tidak adil katanya. Nah, dia menafikan Maha Suci Allah katanya. Allah Maha Adil. Nah, jika Allah Maha Adil, berarti dosa pahala tidak ada. Syurga neraka tidak ada. Faham tak? Nah, hisab tidak ada. Ataupun dimaknakan dengan makna yang lain. Jelas ya? Nah, itu. Jabariyah, Qadariyah. Nah, disitulah kenapa pentingnya kita belajar. Tahukah? Tentang Jabariyah, tentang Qadariyah. Nah, Alhamdulillah, kita sempat juga belajar. Nah, ada orang yang tidak pernah tahu langsung bagaimana akidah Jabariyah, bagaimana akidah Qadariyah, bagaimana akidah Mujassimah, bagaimana akidah Mu'tazilah. Tahu kami sih? Nah, kita sempat juga, Pak. Alhamdulillah. Okey. Nah, jadi bagi orang yang begitu, ya, bagi orang yang sebegitu pun boleh menyebabkan jadi kafir juga. Na'udzubillah min dzalik. Atau berkata iya. Nah, ataupun dia bercakap. Ini tentang lain. Apa cakapnya? Katanya segala imam itu terlebih daripada segala anbiya. Segala imam itu terlebih afdal. Itu perkataan yang tertinggal, kan? Atau segala imam itu terlebih afdal daripada segala anbiya. Nah, ada orang bercakap begitu. Katanya imam itu lebih afdal daripada nabi. Nah, tidak ada orang yang bercakap begitu, melainkan Syiah saja. Tahukah? Ya, melainkan pemikiran, aliran dan pemikiran Syiah saja, di mana mereka meletakkan imam-imam mereka itu lebih afdal daripada Nabi. Nah, ini khususnya Syiah Imamiyah. Ya, ada satu Syiah yang sangat dominan ke atas Syiah-Syiah yang lain mutaakhir ini dipanggil Syiah Imamiyah. Nah, itu yang ayatullah itu, gelar-gelar ayatullah itu, tahu kah? Itulah kelompoknya Syiah Imamiyah. Nah, Syiah Imamiyah inilah pegangan mereka, pahaman mereka, pegangan mereka meletakkan imam lebih afdal daripada anbiya. Nah, sama sekali salah. Ya. Ini kita belajar dalam konteks kita Ahli Sunnah wal Jamaah. Ya, dalam konteks kita Ahli Sunnah wal Jamaah. Rasul selamanya tinggi. Rasul. Ya, satu. Di bawah Rasul itu Nabi. Betul kan? Di bawah Nabi itu Aulia. Ini sisi ya, ini sisi pandang ya. Nah, di bawah Aulia itu
uh, kalau kita bahasakan dengan bahasa kerohanian, di bawah aulia itu muqarrabin. Bukan pandangan sisi makamnya, bukan ya. Di bawah aulia itu adalah muqarrabin, orang yang sedang mendaki, orang yang sedang berusaha untuk mendekatkan diri dengan Allah SWT, dipanggil muqarrabin. Kemudian di bawah muqarrabin yang kelima, di bawah muqarrabin itu dipanggil salikin. Nah, ini paling rendah, salikin dipanggil. Nah, perhatikan betul-betul ya, karena istilah-istilah ini semuanya nanti mempengaruhi ilmu, mempengaruhi pengajian kita ke depan. Nah, Walid sudah mula mengeluarkan istilah-istilah yang kamu orang pun tidak pernah dengar. Nah, sesuai dengan kita, tahap kita. Okey, ini satu. Jadi selamanya susunan Rasul berada di posisi yang paling atas. Di bawahnya Nabi, di bawahnya Aulia, Muqarrabin dan Salikin yang kelima. Jadi konsep dasarnya adalah menaik. Begitu. Begitu. Ya kan? Tapi terhenti sudah di sini. Terhenti sudah di sini. Karena di sana tidak akan naik lagi berdasarkan maqamat. Ya kan? Nah, nanti posisi Aulia itu ada 3. Siddiqin. Ini berdasarkan maqamat. Syuhada, salihin. Kan? Nah, begitu. Ini posisinya Aulia. Okey. Jadi ini ahli sunnah ya. Ini ahli sunnah. Nah, adapun Syiah, susunan Syiah, nah mereka apa ya? Mereka ada perkataan Aulia. Mereka ada perkataan Aulia. Nah, Aulia inilah yang mereka sebut, mereka tidak menggunakan istilah-istilah ini. Aulia inilah yang mereka sebut sebagai imam. Ya. Ini sisi Syiah. Jadi kalau kita buat perbezaan, begini bah. Ya? Mereka meletakkan imam lebih tinggi daripada Nabi. Ya. Jadi posisinya mereka meletakkan imam nombor 1, nombor 2 baru Nabi Rasul. Mereka meletakkan begitu. Boleh nampak kah? Boleh keliru kah macam itu? Tidak kan? Nah, ini ASWJ, ini Syiah. Nah, lain daripada Syiah tidak pertikai benda-benda ini semua. Okey, boleh nampak tak itu? Nah, kemudian mereka mengeluarkan statement mereka ya, perkataan mereka, segala imam itu terlebih afdal, terlebih aula daripada segala anbiya. Ya, mereka meletakkan imam-imam mereka, khususnya imam 12 Syiah itu. Nah, lebih aula daripada baginda, lebih aula daripada Nabi. Berarti sampai-sampai ada Syiah yang yang ekstrim gitu kan. Nah, itu Syiah Ghulat boleh sebut sudah tadi. Nah, mereka mendakwakan bahawa Jibril itu tersalah membawa wahyu. Mereka mendakwakan begitu kerana mereka terlalu ta'assub ya. Terlalu ta'assub dengan Ghulat, dengan Syiahnya. Dan mereka mendakwakan Jibril tersalah membawa wahyu. Patutnya wahyu itu diberi kepada imam yang pertama Syiah adalah Sayyidina Ali, kata mereka. Kan? Imam yang kedua Ja'far Sadiq. Nah, jadi wahyu itu sepatutnya diberikan, didatangkan kepada Sayyidina Ali. Tapi Jibril tersilap sudah bilang. Kan? Nah, jadi dikasihnya wahyu itu kepada Muhammad. Mereka mendakwakan sampai ke peringkat itu. Nah, itu kalau kita berminat mau buat kajian, nanti kita cari kitab-kitab Syiah, tahukah? Buat kajian saja, bukan mau ikut. Nanti kau mau jadi Syiah belajar. Bab muta'ah saja. Bab lain kumu ahli sunnah. Aku rotan kau. Okey. Terus.
segala imam itu terlebih afdal daripada segala anbiya. Nah, jadi fatwanya, maka orang itu jadi kafir. Nah, dari sini sampai yang kita sebutkan di atas sana, daripada paragraf itu ya. Nah, semuanya membawa kepada jadi kafir belaka. Na'udzubillah, mudah-mudahan Allah pelihara. Jadi pada sisi kita ahli sunnah wal jamaah ya, sehebat manapun manusia kan, apapun gelar yang disandarkan kepadanya, tidak pernah boleh mengatasi baginda Nabi SAW. Tidak akan. Nah, karena itulah kita sebutkan Nabi Rasul itu di atas. Di bawah Nabi Rasul itu adalah para aulia, ini kan. Dan para aulia itu selamanya tidak mengatasi. Itu yang kita gambarkan di dalam maqamat. Ya, yang kita gambarkan di dalam maqamat. Nah, begitu maqamat. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3. Nah, ini saja kita. Nah, di atas ini anbiya sudah. Kan? Nah, kita ada umat ini ada peluang tahap kedua, tahap ketiga, ini saja. Nah, tidak pernah sampai kepada tahap keempat, Pak. Selamanya. Faham, Fas? Nah, kau jangan cuba-cuba mau jadi Nabi. Aku rotan kau dari sini sampai KK balik sini, aku rotan kau, tahu kan? Faham, Jul? Nah, Bang Jul bagus, bah. Dia mudah faham. Nah, Allah kasih dia sakit gigi sikit sebagai ujian, gitu kan? Nah. Kau faham betul? Kau faham Mimi? Okey, Pak. Okey, terus ya. Maka orang itu jadi kafir katanya. Yang tersebut di atas itu, nah semuanya membawa kepada binasa iman, membawa kepada binasa Islam. Allah, Masya Allah. Jadi sebab itu jika tidak tahu lebih baik diam ya. Jadi, jika kita tidak tahu lebih baik kita diam dan pelajari. Betul kan? Nah, ini kita tidak tahu, pandai-pandai kita mau cakap. Konon-konon imam wali itu lebih bagus, bah. Wali itu lebih baik daripada Nabi. Mana mungkin begitu? Kan? Nah, itulah tegasnya ahli sunnah wal jamaah. Siapapun yang namanya umat, tarafnya aulia pun sekalipun, nah tidak pernah boleh mengatasi Nabi dan Rasul. Ingat ya. Nah, jadi jangan ada unsur-unsur yang melebih-lebihkan. Ya kan? Memuliakan itu tidak salah. Tapi yang salah itu melebih-lebihkan. Nah, sampai-sampai diklasifikasikan sebagai satu bentuk pemujaan, ataukah satu bentuk ta'assub yang membawa kepada pemujaan. Itu salah sudah. Ya. Okey. Tetapi, nah, terkait dengan hal ini, hal yang kita bincangkan pada paragraf ini ya, ada sedikit ilat. Ada sedikit alasan yang perlu diberi perhatian. Ilat artinya alasannya. Ada sedikit alasan yang perlu diberikan perhatian. Nah, katanya, tetapi syarat segala yang tersebut itu, yang tersebut itu ada dua ya, langsung tidak langsung. Satu, perlakuan ya, perlakuankah, perkataankah yang kita sebutkan ya. Yang kedua, hukum. Itu. Tetapi syarat segala yang tersebut itu, syarat yang tersebut itu apa? Satu, perlakuan. Yang kedua, hukum kafir itu. Jadi dobitkan di mana-mana, menunjukkan maksud yang tersebut itu. Nah, jika tidak kita keliru di sana. Nah, syarat segala yang tersebut itu, perlakuan-perlakuan yang kita sebutkan tadi, contoh mengatakan mengingkari ba'ats ya, atau mengingkari syurga neraka dan sebagainya, itu kan? Atau mengatakan imam lebih afdal daripada anbiya misalnya, ya kan? Itu perlakuan. Nah, perlakuan itu hukumnya kafir. Betul kan? Nah, jadi perlakuan dan hukum itu ada syaratnya. Ada syarat yang terkait. Nah, apa syaratnya? Dikatakan syarat segala yang tersebut itu jika diketahuinya, jika dia tahu, ya. Jadi
perbuatan perlakuannya dan hukum kafir itu berlaku sekiranya individu itu mengetahuinya akan makna barang yang dikatanya akan dia. Berarti dia tahu, ya, perkara yang dikatakan dia cakap itu dia tahu, Pak. Jelas ya? Paham tak? Dia bercakap perkara yang dia tahu. Jelas ya? Contohnya dia tahu hari kebangkitan. Dia tahu hari kebangkitan. Tapi dia engkar. Dia mempersenda. Ya kan? Dia mempersenda, dia menolak, dia menafi, dia membantah. Itu. Padahal dia tahu. Itu. Jelas ya? Berarti jika syarat itu ada, tetapi perlakuannya begini, nah hukumnya kafir. Jelas? Tetapi sekiranya dia tidak tahu. Itu yang kita mau cakap sekarang ni, ilatnya. Ya kan? Lawan itu ya. Adapun jika ia mengetahui, nah tahu dia akan makna barang yang dikatanya. Jadi apa yang dia cakap itu semua dia tahu, Pak. Ya saya. Syarat segala yang tersebut itu jika diketahuinya, berarti dia tahu akan makna barang yang dikatanya itu. Nah, bagaimana dia tahu? Dia ada ilmu mungkin. Dia ada pengetahuan mungkin, dia ada maklumat mungkin. Berarti tahu dia. Nah, ketika itu barulah sabit dengan mengingkari yang kita sebut tadi. Kau tahu tapi kau mengingkari. Begitu kan? Nah, sekarang ilat lain jika dia tidak tahu. Adapun jika tiada ia mengetahui. Nah, jika dia tidak tahu makna barang yang dikatanya, dia tidak tahu apa yang dia cakap itu. Dia tidak tahu perlakuan dan dia tidak tahu hukum. Boleh sebut sudah tadi kan? Dia tidak tahu perlakuan itu dan dia tidak tahu hukum itu. Nah, sekarang macam mana jadi? Kalau tahu, dia boleh jadi kafir. Jika tidak tahu, apakah dia mungkin jadi kafir? Jawapannya iya, Pak. Jadi kafir juga, Pak. Jelas ya? Jelas ya? Paham nggak? Dia tahu pun dia jadi kafir, dia tidak tahu pun dia jadi kafir. Boleh paham gitu? Nah. Paham betul? Nah, kau macam terpinga-pinga saja. Pelik kan? Tahu pun jadi kafir, kau Walid? Ya. Tidak tahu pun jadi kafir, Pak. Melainkan. Sekarang baru kita cakap melainkan. Nah, melainkan itu terkait darurah. Tengok ya. Melainkan itu terkait dengan darurah. Nah, dia tidak jadi kafir jika ada darurah ini ya. Perhatikan. Adapun jika tiada ia mengetahui akan makna barang yang dikatanya kerana baru masuk Islam. Nah, itu darurahnya itu. Karena dia baru masuk Islam saja. Mana dia tahu itu semua. Itu darurah ya. Jadi dhabitkan dhabitkan darurah yang tidak menjatuh, tidak menyebabkan jadi kafir ini. Nah, adapun orang yang bercakap itu tahu atau tidak tahu tetapi dia adalah orang Islam sejak sekian lama, nah itu tidak dinafikan langsung, tetap jadi kafir. Na'udzubillah min dzalik. Nah, jadi darurahnya terkait dengan siapa? Darurahnya terkait dengan orang yang baru masuk Islam. Nah, orang baru masuk Islam itu istilah kita panggil mu'allaf. Mu'allafati qulubihim. Mu'allaf, gitu kan? Nah, berarti dia tidak tahu itu, dia tidak tahu ini. Nah, kita orang Islam sejak sekian lama tidak tahu kah? Nah, tidak tahu kita itu saja cenderung kepada kafir sudah. Tidak tahu tiga perkara. Tidak tahu tentang Allah, tidak tahu tentang agama, tidak tahu tentang diri sendiri. Nah, cenderung kepada menjadi kafir sudah. Tahukah? Faham tak, Fas? Nah, karena itu perlu paham tentang Allah, perlu belajar tentang Allah, perlu belajar tentang agama, perlu belajar tentang diri. Tidak boleh tengok TV, menghadap TV saja. Dari muda sampai tua. Mau mampus pun masih lagi tidak peduli kah? Tentang Allah, tentang agama, tentang diri. Ya. Speaker kita dengar orang ya. Keliling dengar kah? Dengar ya? Nah, Alhamdulillah. Kurang-kurangnya aku kasih tahu. Ya kan? Kalau kita muhasabah, berapa ramai orang yang mengambil tahu tentang Allah? Berapa ramai orang yang mengambil tahu tentang agama? Berapa ramai orang yang mengambil tahu tentang diri?
Berarti belajar tentang Allah, belajar tentang agama, belajar tentang berapa ramai berbanding orang yang tidak peduli langsung sama dia, kan? Syukur pada Allah. Subhanallah. Okey. Nah, itu darurahnya. Kerana baru masuk Islam. Atau kerana jauh ia daripada orang Islam. Ya. Ataupun kerana jauh ia daripada orang Islam. Jauh dia. Jadi dia mungkin tinggal di negara yang semuanya kafir. Jadi orang Islam tidak ada. Apalagi ilmuwan. Orang yang ada pengetahuan. Berarti jauh dia. Nah, mungkin inilah yang kita maksudkan Tarzan di Rimba Mizi. Kan? Dia duduk di dalam hutan. Abangnya gajah, singa, beruang. Bantal dakapnya ular sawah. Ya kan? Apa cerita itu? Ada satu cerita India. Itu bukan cerita India, apa? Filem apa itu? Yang budak itu. Ini kan? Apa nama filmnya? Gopi. Gobi. Cobi. Kobi. Hantamlah. Kan? Dia itu apa? Dia tinggal dalam hutan. Gajah yang jaga dia. Harimau jadi musuh dia. Harimau dengan ular jadi musuh dia, kan? Lain beruang jadi kawan dia. Serigala jadi kawan dia, gitu kan? Ada ceritanya itu. Itulah yang dimaksudkan jauh daripada orang Islam. Sehingga dia tidak dapat akses maklumat. Kan? Itu. Itu yang boleh bilang Tarzan itu. Aku kaitkan dengan cerita Tarzan. Barry Prima dengan Zila Jalil. Okey, Pak. Sekarang tua sudah orang itu semua, kan? Barry Prima pun tua sudah. Ada filem juga, Pak. Filem barunya ada juga. Jadi kiai dia. Kan? Okey. Jadi pertama ya, dhabitkan baru masuk Islam nombor 1. Atau kerana jauh daripada orang Islam, dhabit nombor 2. Jadi ada 2 ilat di sini. Maka tiadalah jadi kafir, katanya. Tiadalah jadi kafir. Orang-orang yang seperti ini, orang yang berada di ilat seperti ini, nah orang itu tidak jadi kafir. Kalaupun perlakuannya, ya kan? Dan hukum yang kita sebutkan tadi tidak tersabit kepadanya. Jelas ya? Nah, kenapa begitu? Kerana uzurnya. Dikatakan kerana uzurnya. Uzur itulah yang kita sebutkan sebagai darurah. Nah, jelas ya? Hujan. Okey. Nah, kemudian kata musannif, kata Syekhul Islam dalam kitab Asnal Muttalib, bahwasanya tiada jadi kafir orang yang berkata bagi sesama Islam, mudah-mudahan ditanggali Allah Ta'ala akan dikau iman. Nah, itu kita sambung pada minggu depan. Allah a'lamu bissawabihi au kama qala. Okey, ada soalan kah? Ya, Mak Encik. Mak Encik pula malam ni. Ya, keadaannya sama saja. Keadaan sama saja. Cuma kita tidak menyentuh tentang itu. Sebutan itu. Kita... sebab apa ya? Boleh saja kita nak menyentuh. Tapi isu-isu itu adalah isu-isu yang dalaman kita. Isu-isu komuniti. Jadi dalam hal isu komuniti itu ada tafsirannya yang perlu dilihat. Jadi kita tak sebut di situ. Kita takut saat ni keliru. Kan? Tapi kalau kita nak berbincang, boleh bincang memang macam itu. Sama ada mereka Syiah, sama ada mereka Wahabi, mereka mengatakan bid'ah sesat. Nah, itu terkait dengan hal itu, memang terkait. Sebab umat Muhammad tidak boleh dibangsakan kepada sesat. Tidak boleh dibangsakan umat Muhammad itu sebagai sesat.
Nah, di sana mungkin Wahabi dia tak membangsakan umat Muhammad itu sesat. Tapi dia mengaitkan individu di dalam umat Muhammad itu sebagai sesat, sebagai bid'ah dan sebagainya. Itu. Sebab itu dia perlu kepada takwil. Tak. Yahudi Nasara itu satu hal. Kita perlu memahami sudut Yahudi Nasara ini, mereka akan mendoktrinkan kepada umat Islam. Mereka sedaya upaya mendoktrinkan kepada umat Islam. Contoh sekular. Mereka mendoktrinkan sekular kepada umat Islam, yang nantinya umat Islam itu sendiri akan mengeluarkan perkataan-perkataan yang kita sebut tadi. Boleh faham tak maksudnya tu? Tu. Adapun sisi Yahudi, sisi Nasara, sisi Majusi, tetaplah mereka membangsakan kita ni sebagai sesat. Kan? Macam agama-agama yang bermunculan daripada Majusi, Drus sebagai contoh. Agama Drus. Kan? Apalagi banyak agama lah yang bermunculan daripada Majusi. Nah, mereka tetap mengatakan umat Muhammad ni sesat, siapa ikut Muhammad ni sesat dan sebagainya. Kan? Karena mereka pun sesat. Kita bukan melihat dari sudut itu. Yang tu tentu dah sesat, dia akan kata kita sesat. Permasalahan yang kita tengok di sini, kita takut nanti doktrin itu masuk ke dalam umat Islam. Contoh, kita katakan Fas, satu hari dia beli buku, dia baca. Baca buku, hak tulis buku ni, profesor ni, dia kata umat Muhammad ni sesat. Fas confused. Misalnya. Fas pun kemudian meyakini, mungkin juga Muhammad ni sesat. Aku nak ikut Jesus. Contoh hanya. Kita katakan, hal-hal sebeginilah yang dibincangkan dalam konteks teks kita ini. Ya? Supaya kita ni menjadi apa ya? Menjadi umat yang berjaga-jaga dalam hal seumpama itu. Walaupun sisi pandang dia, Yahudi memanglah dia kata umat Muhammad sesat. Nasara memanglah dia kata umat Muhammad sesat. Itu sisi pandang. Tapi sisi apa yang mereka bawa kepada umat. Macam kita cerita tadi. Sikit punya wujudlah umat-umat kita jadi celaru misalnya. Hak menyetujui Hinduism. Kan? Bermula dengan menyetujui, duduk baca artikel tu. Dia mula menyetujui bahawa Nusantara kita ini dianut oleh Nusantara kita ini adalah Hindu. Pertama dia mengakui itu, dia menyetujui itu, dia sangat taksub dengan doktrin itu. Nah, agama itu soal lain, masyarakat itu soal lain. Nusantara ini adalah dunia Melayu, bumi Melayu. Siam pun Melayu, kan? Cina pun Melayu, Siam pun Melayu, bumi Melayu lah. Jawa pun Melayu. Itu, kan? Agama yang dianuti pelbagai. Tetapi ada sekelompok orang, mereka ni lebih cenderung mengatakan Nusantara ni sebenarnya milik Hindu, milik India, milik Hindu. Mereka lebih cenderung begitu. Dan mereka lah yang mendoktrinkan kita abang tadi tu. Mereka mendoktrinkan dalam Baitullahil Haram itu tempat berkumpulnya dewa-dewa mereka. Dewa-dewa mereka duk mesyuarat dalam tu. Kan? Kemudian Hajarul Aswad itu sebagai tanda kononnya dewa apa nama, tak tahu Sita ke apa ke. Kan? Dia pun mendakwa begitu. Dan ada orang Melayu kita yang menyetujui fakta tu. Ini contoh lah, kita sebut sebagai contoh. Jadi itu sekarang, tidak tahu ke depan lah. Tidak tahu 10 tahun, 20 tahun akan datang. Kita tidak tahulah. Kan? Jadi sebab itulah adanya kaedah-kaedah ulama ni, dia menyekat daripada pemikiran-pemikiran yang sebegitu berkembang. Itu tujuannya. Boleh clear? Okey. Lain? Tak ada beza. Akhir zaman itu menyatakan fasa. Ya kan? Menyatakan fasa. Adapun umat Muhammad SAW itu adalah akhir zaman dah. Umat Muhammad, ya, dia kena yang benar, mereka kena kembali menerima syariat yang dibawa oleh Nabi Muhammad SAW. Ini yang benar. Kerana mereka mengingkari Nabi Muhammad SAW, itulah yang dipanggil sebagai Yahudi. Disandarkan kepada
disandarkan kepada Yahuda. Yahuda itu adalah salah seorang anak Nabi Yaqub alaihissalam yang menyeleweng. Itu. Jadi sepatutnya dalam kitab-kitab asal mereka, contohnya dalam Talmud, ya kan, mengajarkan supaya menerima kerasulan Nabi Muhammad SAW. Al-Quran menceritakan begitu. Cuma dalam Talmud tidak disebut Muhammad, tapi disebut Ahmad. Al-Quran habaq itu. Min ba'dismuhu Ahmad. Jadi Allah bagi tahu dalam Al-Quran bahawa dalam kitab-kitab lain, khususnya kitab yang diturunkan kepada bangsa Bani Israel ni, kitab yang diturunkan kepada Bani Israel ni, dalam kitab itu telah menyebut tentang Rasul terakhir adalah min ba'dismuhu Ahmad, dengan namanya Ahmad. Disebabkan dalam bahasa Ibrani, bahasa Bani Israel, dia tak ada huruf mim. Dia tak ada huruf M. Nah, kerana itu disebut Ahmad. Jadi dalam kitab yang diturunkan kepada Bani Israel, termasuk suhuf, memang menyebut tentang akan mai seorang rasul namanya Ahmad. Kan? Bagi mewakili nama Muhammad. Memang sebut pun. Tapi mereka tak mau nak terima, mereka tak boleh nak terima. Antara sebab Yahudi ini mereka tak boleh terima adalah Muhammad itu bangsa Arab. Itu dinyatakan begitu. Mereka sangat tak boleh terima bangsa Arab Yahudi ini. Mereka krisis dengan bangsa Arab ni sejak daripada zaman Nabi Allah Yaqub alaihissalam. Mereka krisis daripada situ lagi. Ya kan? Sebab bangsa Arab dengan bangsa Arab mengikut Nabi Ismail alaihissalam. Ya kan? Jadi mereka tak mau nak, mereka tak iktiraf yang tu. Jadi orang kata apa? Dengki bangsa. Dengan kedengkian bangsa itu menyebabkan mereka tak mau iktiraf. Yang nama Ahmad sekalipun, kalau berjumpa nama Ahmad sekalipun, nama Muhammad pun mereka tak mau, nama Ahmad sekalipun mereka tak mau. Itu. Sama juga dengan Taurat, Injil. Sama juga dengan Injil. Dalam Injil menyebut tentang akan diutuskan seorang rasul terakhir namanya Ahmad. Sama aja. Dinamakan dengan Ahmad dalam bahasa Hebrew, kan? Jadi mereka tetap tak mau nak terima. Ini lebih-lebih lagi kerana mereka, pertama penyelewengan, ya. Kitab-kitab tu diselewengkan oleh rahib-rahib, padri-padri mereka, diselewengkan. Jadi mereka tak mau nak menerima. Termasuk juga hal yang sama, salah satunya adalah kerana kedengkian bangsa. Itu punca dia. Padahal sudah dinyatakan. Jadi kalaulah mereka menerima, berarti mereka menjadi Islam. Itu ialah menjadi umat Muhammad SAW. Hakikatnya mereka tetap umat Muhammad. Selepas dibangkitkan Rasul, berarti umat Muhammad. Cuma mereka ni dikategorikan, disabitkan dengan sesat. Kenapa? Kerana tidak mengikut Muhammad bin Abdullah SAW. Itu saja. Clear? Lagi? Ada lagi? Habis? Kau Atul, ada soalan? Aku tengok saja. Kau suka aku tiada gigi? Aku tengok aku buat gigi baru. Nanti. Kau ketawa saja, Pak. Kau Mimi ada soalan ke Mimi? Tiada. Majid Ija ada soalan kah? Tak ada. Kau Lina ada soalan? Okey, siapa ada soalan, Mimi? Anak-anak jantan ni ada soalan kah? Tiada. Faham saja. Bagus. Okey, Jul. Kau pun faham, Jul? Alhamdulillah. Kau rantau? Okey. Nak kasih faham bah. Nanti mau mengajar orang lain. Macam boleh mengajar semalam di Sungai Ular bah. Kena cerita. Dah cerita sudah dulu. Datang kena cerita lagi. Supaya dia orang nampak daripada mana datangnya pemikiran ini. Jangan. Susah, tahu kah? Tak apalah, itu mengajar di masjid. Mengajar kamu orang lepas cerita kena cerita, lepas cerita kena cerita. Jenuhlah aku. Kan? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal arifin
وارزقنا فهم النبيين واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم اهدنا صراطك المستقيم صراط الذين أنعم الله من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم.